go, let's go, let's go, let's go. 1, 2, 3. Abarundi kintu baciye bakora gitangaje niki. You see, man. Oh my God. Hello my people, it's your boy JB son. Right now turacari muri Bujumbura tour. Tugeze muri episode y'icenda papa. Tugeze muri episode y'icenda. Ahantu turi like you see, abantu benshi baramaze kuhamenya kuko ni tour twiyemeje n'ahantu twakoreye tour nyinshi. Ahantu twazengurutse kenshi like you see abantu benshi baba bamaze kuhamenya muba mumaze kuhamenya cyangwa se kuhabona ahantu hasa nk'uko ariko ahantu nubwo bwa mbere twoba tuhageze ahantu nubwo bwa mbere tuhageze kuko aho mwabonye nubwo hasa nk'uko cyangwa se hameze nk'uko ntago ari ahantu hamwe gusa ruracari uruzi rumwe tugiye kureba eski ino episode ya nyuma iza kutugeza hehe. Oh my God, you see many children. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Let's go, let's go, let's go. Let's go. 1, 2, 3. Let's go. Oh my God. What enjoying, man. What enjoying here. So let's continue our travel vlog. Turi mu ruzi rwitwa Muha River. Tiko dutembera turebe uruzi eske ruragenda rukagera he. Like you see na hantu haca mu ishamba. Man, nkuko mubibona ni uruzi ruri mu ishamba ahantu utokira gutora aribwo bwa mbere uhaje. Oh my God, ariko urabona yuko ari amazi meza cyane. Oh my people, n'amazi meza cyane y'amazi babana niyo mpamvu bayoga asa neza cyane. Oh my God, we are in summer, that's why you see a small water. A small water. Ariko mu mvura murabizi neza yuko amazi yo ngaha aba ari amazi menshi ateye ubwoba, y'amazi agenda ku muvuduko mwinshi bya bintu biri amazing. Kubera ko haba harimo amazi naturel yacanganye n'amazi y'imvura, ibintu bigahita bija ku rundi rwego. Bigahita bibyara amazi menshi kandi iyo bari kumwe ari menshi acabyara icyo bitwa umuvuduko muremure cyangwa se umuvuduko munini. Acabyara umuvuduko munini. Aya mazi narakoze icyo bitwa research for this river. Nasanze uburebure bw'aya mazi nagatangaza papa. Waruzi ko aya mazi uhereye iyava naho agera apima ibirometero 200 cy'uburebure. It's amazing, man. Byari ibintu byantangaje ntarinzi papa, ni ibintu ntarinzi kabisa. Oh my God, what a river, Muha River, like you see. Hey man. Bigger. Oh my God, you see this look. We are still in Bujumbura papa. Turacari Bujumbura. Ni Bujumbura tour. Nta mpamvu zo gukora video yo kuva Bujumbura ntababwiye. Video zose muzoza murabona, muzoze muramenya yuko location, muzote mumenya yuko location ari BJ Bujumbura. Man. Muzote mumenya yuko location ari Bujumbura papa. What's amazing?
like you see is views ziri naturel ha hantu uhaje ewana hakwibutsa ibintu byinshi ya hakwibutsa akakera hakwibutsa bwa buzima wowe barigeze kubamo ariko ndavuga ku bantu baba barigeze guca ruguru like you see some peoples baraza hino for washing his crops washing his crops like you see hey man you see bad crops but baba baje yuko baba baje kugira iki kuzimesa impuzu mbi uraza ino ukazimesa kuko urabona n'amazi meza papa n'amazi meza ari naturel amazi meza ari naturel icyo bitwa patrimoine du pays heritage of our country ni umutungo w'igihugu papa ni umutungo w'igihugu kuko hariho ibihugu byinshi bitagira amazi hari ibihugu byinshi bitagira amazi kuba twebwe rero dufite amazi menshi nk'aya kandi meza afasha n'abene gihugu ni umugisha kuri twebwe abarundi cyangwa se ku gihugu cy'u Burundi ni umugisha papa ni umugisha uko hari ibihugu usanga kubona amazi ari ikintu kigoye ugasanga babona ya mazi y'inzuzi ziba zivuye mu bindi bihugu for example nka Egypt ni igihugu imvura ishobora kumara umwaka iguye rimwe cyangwa se kabiri urumva ni ibintu bitangaje iguye rimwe cyangwa se kabiri na mazi bifashisha abari y'amazi avuye mu bindi bihugu amazi yazanywe na source du Nil y'amazi yazanywe na source du Nil ugasanga batunzwe no kurima ibintu byo mu mwonga gusa batunzwe n'indimiro zo mu mwonga cyangwa se ibiterwa byo mu mazi bimwe bavomera naho ubundi gutera ku musozi ibiharage ibijumbu wowe ntibavyikoza kabisa ntibavyikoza ariko ntabwo kibabuza kugira iki gutera imbere murabizi yuko kiri mu bihugu biteye imbere Egypt kiri mu bihugu biteye imbere ariko umenye yuko amazi iwabo atari kirenga kabisa amazi iwabo si kirenga si amazi bavuga ati ari unabundant ni amazi baronka bahavye bavuga ati bayaronka bayakumbuye you see what a view man turi Bujumbura mu ruzi rwitwa Muha turi Bujumbura mu ruzi rwitwa Muha umurundi hari hose avuga ati iyi Muha ndayikunze ndayikubisiyemo icyo bitwa like ndayikunze cyane mbega like you see iri ahantu hateye ubwoba papa abona ko ari ahantu ho kwigengesera kuko urevye nabi satani yagukandiraho buto satani agambanye kaba kabaye ariko imana naye ikavuga ati turi kumwe aho uzoja hose aho uzoja hose zaba ndi kumwe nawe niyo mpamvu usanga tuza kubwo kwizera Yesu cyangwa se kwizera Imana oh my god like you see leva view man you see ni muri cover man ni mwihandaki papa tano oh my god you see Muha uruzi ucamo ujandajanda oh my god mbega I'm gonna pass here ahantu ndahaca gute oh my god aha hantu kuhaca ni ukwigengesera ni ukwigengesera kubera ko urabona nk'ahantu oh my god mbega oh my god Muha
ya Muha. Uruzi kwitwa Muha papa. You see Muha River. Ya uruzi kwa Muha papa. Urabona yuko ari ahantu hateye igomwe. Ari ahantu hateye igomwe ariko mbafinde cyangwa se dutege ahantu wahaza mu ijoro. Ahantu mu ijoro kumenga ho bari mu yindi si. Kandi nawe murabibona yuko byoba bigoye yuko ahantu uhaza ari mu ijoro. Mu ijoro byoba biteye ubwoba papa kuhaza mu ijoro ahantu ewana. Wa uri umusirikare kiretse ari zangabo zacu. Zangabo zacu. Zangabo zacu ahantu zohaza ariko uri mu people like me babigoye ubwoba bwakwica. Man, you see you see the power of this water, this river, how push, how go with speed, how going with speed. Reba speed aya mazi ajana papa nuruzi. Niyo mpamvu bagwitwa uruzi. Niyo mpamvu bagwitwa uruzi. Urabona yuko ruba rufite speed nini ya cyane iteye ubwoba. Oh my god. Hello people, I'm gonna use technique here. It's not this cars here, man. Let you see. Ahantu nguyeho Sevini. Ahantu nguyeho nahitanwaga musaza. Ahantu nguyeho biragoye yuko nahituramo ariko ngiye kwiyaranja wese technique uce ahantu serukire hariya. Oh my god, be with me. Ahantu kurasa ewa usaba technique nyinshi ukwigengesera ukwigengesera kuko. Oh my god, you see? Go. You see? This is Muha. Niho bitwa Muha kwa Uruzi Muha. Usibye Uruzi Muha kuba ruteye ubwoba n'ahantu ruherereye byonyene hateye ubwoba papa. Hateye ubwoba. Urabona yuko bigoye kuba wahizana uri toto moya kubera iki ni mu ishyamba. It's the forest. Let's continue my people. Let's continue my supporters. Oh my god, what I see, man. I'm gonna show you somewhere here. Like you see, I see something in my front of. Oh my god, a pot. Ni kiraro. Oh my god. Ni kiraro. Ni kiraro cyaciwe n'abantu abarundi cyangwa se abanyagihugu bifashishije ubwenge bwabo. Oh my god. Man, twabonye yuko ahantu henshi hatandukanye kujabuka swati barakata mu mazi cyangwa se bakiyaranja ukundi kuntu ariko bakajabuka. Hano naho bari yaranjije bakoresheje ubwenge bwabo. Like you see. Oh my god, baca ico bitwa ikiraro. Let's show you. Mbereke mbega. Oh my god, let's show you something. Let's show you something here. Reka mbereke ikintu. Aha turi hasi. Aha turi hasi mu mazi. Like you see. Turi hasi mu mazi. Turi hasi mu mazi. Ariko kubera ko aha hantu kuva hariya ujabuke nk'uko ushukire hakurya bigoye.
bigoye. Abarundi ikintu baciye bakora gitangaje niki. You see man, oh my god. Reba abarundi ukuntu baciye ubwenge papa. Reba ukuntu biyarangije aha hantu bahagira ikiraro c'ibiti. Kibiti. Oh my god. Abandi ayo mu bindi bihugu bifashisha ivyuma bizimvye, twebwe abarundi turashobora kwifashisha ibiti vyacu Imana yaduhaye ryashamba tugaca ikiraro kimeze nk'uko. Oh my god. Ikiraro gishobora gucako abantu benshi, gishobora gucako ibintu byinshi bikarengana ta nkomanzi bikarengana ibintu bikagenda neza. Oh my god. Oh my god. Mbega. Let's go and check these pots. Ubundi reka ducekinge iki kiraro reka dusuzume iki kiraro turebe yuko gikomeye cyangwa se kidakomeye kuko murabizi yuko abarundi benshi twemera ibintu tuvyiboneye. Oh my god. You see. Wabona ukuntu biba bimeze papa. It's amazing. It's amazing. Can pass without problem. You can pass here. We found insure. No insure to pass here. Uko ubishaka. Uko ubishaka. Ikiraro c'abarundi, ikiraro cikorewe n'abarundi kubera ko ahantu babonye yuko byari bigoye yuko woca mu mazi ukongera ukaduga, biragoye cyane, ariko kubera iki connection y'abarundi yamyeho cyangwa se ukona ko abarundi bakamyeho, uwo hariya azoshobora kuvugana no hariya cyangwa se azoshobora kubona no hariya bifashije ikiraro nk'uko mukura hekeko mutaka kayado. Nice work. Hey, for our Burundian people. Oh my god. So okay. Ati rero iyo ujabutse ikiraro akayira kabandanya naka. Eske tukabandanya reka tubandanye akayira turebe eske iyo uvuye hariya hariya naho tuzojayo ndibaza mu yindi clip. Uvuye hariya ayamutse aha hantu aza kugarukira he. Let's continue and I'm gonna show you everything here. You see. Hariya niyo tuvuye. Oh my god. You see. Look, man. You see in Bujumbura. You see the local of Bujumbura. Ukuntu Bujumbura hamwe ahantu benshi baba batazi ukuntu haba hagaragara. Very nice. Oh my god. Mountainous. Imisozi myiza iteye igomwe. Imisozi nshobora kwita imisozi ndumva mbega. Oh my god. Bujumbura tuwa ibintu bizoja kurundi rwego, ibintu bizoryoha gusumba uko nari ndavyiteze. Oh my god. Look. Look this view, my people. Oh my god. Look this view. A small outside of Muha River nuku haba hameze. Oh my god. Ati ahantu gatoya urenze Uruzi Muha. Nuku haba hameze. Nuko hameze umunsi byashitse ukaza ukisanga mu aya mayira, urabona yuko utazobura akuntu ukantinwa, utazobura akuntu ubandana. Oh my god. You see, gatoya, many houses here, and you see ukuntu ziba zimeze.
god. Yeah, in Bujumbura, man. You see, how hameze, papa. Oh my god. Oh my god. Big. Sunda abantu mwamenye quartier turimo ariko nibaza ko muhizi ko yako turi muri Kiriri tour turacari muri Bujumbura tour quartier Kiriri niyo turimo ariko nta hantu ahantu hari ishusho ya ruguru nto dushaka kuvumbura mu episode ya mbere tukibinyotewe tukibinyotewe. You see, urabona Bujumbura hiri gisagara kiba kiri hariya mapipa, mbega igisagara kiba kiegeye gatoye man. Oh my god, so we're gonna finish our new clip video, our new episode. Yeah, it's so they channel na igarukiye my people. Don't miss the next videos, the next episodes. There were nyinshi zo muri Bujumbura tuwa nyinshi niturazikora. Bujumbura tuwa ndingaha kudacika intege naronka views irimwe cyangwa se abashigikira bataraboneka nibaza yuko ibintu bizoza bije kurundi rwego my people. Ndavyizeye kandi muzobikundishe abandi bantu kugira ibintu bigere kurundi rwego. Ushaka kumenya Burundi, ushaka kumenya how abarundi babayeho, ushaka kumenya Bujumbura, precisement Bujumbura batavuye aho uri, be with me. Ushaka kumenya mbega Bujumbura biba bimeze like you see abantu twabanye kuva mu episode ya mbere ya kabiri ya gatatu mwarabonye yuko ibintu bigenda bivaria, ibintu bigenda bihinduka. Episode izanana na bishasha, indi episode izanana na bishasha. Ndabizi neza kuko aya ma episode yo muri Bujumbura tu azoza guhera abantu twatangwana cyangwa se barevye na video nkeya muzona koze bazoba bamenye Bujumbura yuko hariho ahantu hatandukanye heza na habi, cyangwa se Bujumbura abantu babayeho kwiza na kubi byose bigenda bijana ntibisigana. And I'm going to get God bless you. And then see you. See you. Nibaza ko tuzosubira muri episode zikurikira. The next video episodes ziraje. That's what I say. Go bye. Ciao.